Ano naman, ganon. Isesing ganito. Tingnan mo si Dana. Ganon. Ganon. Ganon daw. Ayun gumaganon oh. Ganon naman. Ganon. Ayun na. Hindi mo buka ka, pero ibigit ka mo. Ganon. Gaganon pa. Kasi kamay, yung kamay, yung kamay. Oh, mataas siya pa. Ganon. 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 Tanto, dali! Ay, sasakay ka daw sa brum-brum mo, dali! Dati na anak mo sinila. Ate, ba't balik ka dikit mo? Ha?